Woi, joget, joget. Iya, anaké kepedo. Yang mesti belok nyakil, akan mepet ke batu ini. Walau tanang larang ini makan itu, kata rahayu. Ngapi pekayuné? Oh, dia apa kita wani datang? Yang anak ibu déwa bani naik ke semua kanti selapat-selapat. Wah, dia angkut urang pepek semua dia anak datang berangkat. Mirip-mirip sumpah empat papan déwa nih. Kita temuruh ke dia laku kau sesantur. Mirip dia sing awak kéngkén kau saya yang ini kira-kira. Wah, dia yang itu wani penuh, penuh orang sini. Makanya, itu sih, terus. Wah, ayo, kita bagi ke Gusti Madé. Wan sida kita kan jago. Wan sida mancet jiwa permalan. Bareng niki tuane. Bareng niki angkat ngantuk, yo. Wah. Sisian-sisianku prasama. Mangkin-mangkin dateng sira mabuka sira. Tut sira mamejahaken Gusti Madé. Lenda-lendi jaran. Wah, menang itu barang dulu. Metu jenis saking batu. Yang Metu geni saking atiku. Yang berani suara muda. Macam-macam. Mapuji. Yang Maha Dewasa Warang Nugraha. Mati-mati kita lihat bunga. Wah, ada melangkah kita melangkah. Itu geni saking lama. Yang Wisnu pinaka déwanta. Waseng marang nugraha. Marang si. Watu watu kita lakukan. Sané rauh katuran mlinggih, sampun, sané rauh katuran mlinggih.